Jadi arti manaqib itu adalah kata ulama ma'urifa bihi minal khisal wal akhlaqil hamidah. Jadi arti daripada manaqib itu adalah sesuatu yang dikenal orang daripada akhlak dan khisal itu ngarannya kelebihannya. Jadi orang tuh dia masing-masing mempunyai kelebihan. Jadi sesuatu yang dikenal orang daripada kelebihan-kelebihannya dan daripada akhlak-akhlak yang terpujinya. Maka dari itu apabila orang kada bisi kelebihan, maka kada ada manakibnya. Banyak kayak kira-kira preman nang mati, ya kalau tapi kada ada manakibnya dibaca. Dan kada ada orang-orang nang preman peribahasanya atau orang-orang nang mempunyai akhlak kada baik itu diolah orang manakibnya. Karena ngaran manakib itu ada dua syarat kalau bahasa kita, yaitu adalah pertama mempunyai kelebihan, yang kedua adalah inya mempunyai daripada akhlak yang terpuji. Jadi biar karwer hendak ditulis manakib, apa caranya? Jadi amunnya pian hendak ditulis orang manakibnya, berarti pian harus mempunyai daripada kelebihan. Maka dari itu sering ketika kita melihat daripada manakib, artinya karamat sidin nang kayak ini, karamat sidin nang kayak ini, ilmu sidin nang kayak ini, amal ibadah sidin nang kayak ini, karena memang mempunyai kelebihan. Amunnya peribahasanya nang apa? Hendak menulis manakibnya, bangun jam 9, jam 9 besukan dalam hati orang apa sembahyang duha, harus soalnya mengkoto sembahyang syukur juga di koto. Ada yang sudah 2-3 tahun kada sembahyang subuh, apalagi hendak berjamaah. Jadi amunnya hendak kita dikenang orang mempunyai manakib, maka kita mulai wahini memperbaiki daripada kelebihan-kelebihan kita. Jadi kada bilanya ditakuni mana manakibnya. Artinya bilanya jam 7:30 di pom sana bagaimana? Iya kah? Bilanya jam sekian artinya di simpang manakah bagaimana? Bilanya malam artinya di warung nang di muka masjid sini. Jadi paribahasanya itulah kelebihan nang inya kayak itu nih pada disebutkan. Hanya pulang daripada akhlak yang terpuji. Artinya inya mempunyai sabar, masya Allah. Artinya pokoknya orang ngerti penyabar benar. Orangnya artinya konaah benar. Padahal artinya gawian sejumput aja. Biar melihat banyak orang usaha nang sejumput. La ilaha illallah. Imbahno Allah alam payu katanya imbahno. Jadi yang mau nyepina orang tanpa berjualan sejumput tuh ditukaryakan. Himong benar sidin. Mbah udah sejumput iwaka, sejumput daripada napa ngarannya tuh sayur-sayur atau napa lombok nang 5.000 6.000 tuh mana? Ditukaryakan dah. Jadi artinya apa? Kita mempunyai daripada kelebihan-kelebihan. Jadi itulah daripada ngaran manakib. Jadi kita sering mendengar daripada manakib fulan yang mana kirana itulah yang disebutkan bahwasanya sidin mengaji di sini arwah Al Habib Harun. Sidin ada juga manakibnya kalau bulan Syaban barak sudah nih. Apa manakib daripada Habib Harun? Artinya sidin mengaji ke tempat Syekh Saman Mulia. Sidin artinya imbah sembahyang subuh, apa ngarannya membaca ratib kalau dan lain-lain daripada manakib sidin. Jadi intinya manakib itu adalah sesuatu yang disebutkan daripada kelebihan-kelebihan kita dan juga daripada akhlak ini. Jadi yang itu tuh mudah daripada yang kelebihan-kelebihan tadi itu kena dibagi kepada para malaikat. Adapun para anbiya yaitu adalah tugasnya yang pertama adalah membenarkan daripada akidah umat Islam, itu yang pertama. Yang kedua adalah daripada syariat, menyampaikan syariat. Apa arti syariat? Syariat itu adalah undang-undang untuk mengatur. Indonesia nih, adakah bisa undang-undang kadakah? Jadi karena umat manusia itu terbagi 4. Kalau di dalam fikih itu ada 4. Ada ngarannya ibadah antara inya dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu kena wudu, sembahyang, zakat, haji. Itu yang pertama.
daripada syariat tadi. Nya ada 4 tadi. Nang kedua adalah caranya muamalat karena. Muamalat itu adalah nang kayak apa caranya berdagang. Nang kayak apa jual beli. Apa itu harta yang halal? Apa itu harta yang haram? Nang kayak apa caranya sekira jualan itu sah? Nang kayak apa cara sekira ketika kita menyewa sesuatu itu sah dan lain-lainnya. Itu adalah apa ngarannya? Itu ngarannya muamalat atau babul buyu ngarannya. Dan yang ketiga ada ngarannya cara tatanan kita ngarannya berkeluarga. Nah, itu kena fikhun nikah, syariat nikah. Nang kayak apa cara melamar orang yang bujur. Nang kayak apa cara mengawini orang yang bujur. Berapa ikung bini yang dibatasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa saja nafkah-nafkah yang diwajibkan untuk kita kepada bini. Apa saja yang kita boleh lakukan sama bini. Dan lain-lainnya sampai apabila kita kada ketuju lagi lawan bini, nah kayak apa cara menalaknya. Pian itu nikmat talak tuh lah. Kadang-kadang pian rumah nang kayak dicucul. Mana? Dasar kada kau lagi kecuali talak. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala memperbolehkan daripada talak. Imbah itu kayak apa cara menalak bini, apa saja cara berbagi hartanya dan lain-lainnya. Hanya kena terakhir daripada syariat itu adalah ngarannya adalah apa? Jinayat. Artinya bila mancuntan ampun orang nang kayak apa? Enggak. Bila nyema ambil ampun orang nang kayak apa? Nah, apalagi rajin jinayat itu bila membunuh orang nang kayak apa? Sanksinya toh. Bila peribahasanya menggauli di luar nikah nah kayak apa? Itu ada hukum-hukumnya seberatan di syariat. Itulah fungsi daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau para anbiya. Yang pertama adalah membenarkan akidah, yang kedua adalah membenarkan tata cara hidup kita, bagaimana hubungan kita lawan Allah, bagaimana hubungan kita dengan tetangga, bagaimana hubungan kita cara berjual beli, bagaimana hubungan kita apabila kita untuk berumah tangga, dan bagaimana apabila kita melanggar daripada peraturan itu. Kemudian yang ketiga yang paling penting itu ada ngarannya akhlak. Jadi akhlakul karimah itu adalah salah satu daripada fungsi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam atau para anbiya diutus. Jadi jangan disangka peribahasanya kita syariat aja atau hakikat aja. Jadi ada ngarannya akhlak, sabar, syukur, mahabbah, cara bertetangga yang bagus, sopan santun. Wa innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Ya kalau itu entah banyak daripada itu. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Jadi disinilah kita biasanya para aulia itu biasanya sangkut di tiga ini. Lalu jadi manokan ketiga itu biar pian tahu kan entah. Kalau pengartinya para aulia itu membawa ajaran baru mana? Ada akidah tetap satu. Membawa syariat hanyar kada. Tetapi para aulia itu adalah memberikan kita bagaimana cara bertata sopan santun, dan bagaimana cara kita untuk beribadah, dan bagaimana cara kita untuk daripada bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan lainnya. Maka dari itu para aulia itu kalau kita membaca daripada manaqib beliau kada seberataan disambat. Karena yang disambat daripada aulia itu kebanyakan daripada akhlak sidin ataupun daripada kelebihan sidin. Contohnya nang kayak guru sekumpul. Nang pertama aja dulu. Kalau kita lihat buku nang di situ adalah apa? Misalkan sidin lagi kenanakan. Artinya di dalam kitab itu artinya entah kuitan sidin. Dia awal tuh kada salah. Temimpi. Artinya temimpi. Ulun kada ingat lagi mimpi sidin. Nah, jelas ada mimpi ya Allah. Jadi itu mimpi itu tuh biasanya kalau pian lah anak lah calon hebat itu biasanya ada mimpi. Sebagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika masih di dalam kandungan ada mimpi-mimpi daripada ibu sidin. Biasanya orang cuman kada seberataan lah. Kalau pengerti anakku ini kada ada mimpi nah. Uyuh benar artinya ada mana. Cuman apabila ada isyarat nak itu maka Allah dengan anak kita tadi itu maka hendaknya kita didik dengan benar-benar. Jadi ulun ingat dulu ketika beilang kodah ami-amit lagi kenanakan.
Artinya jer abah ada kata mimpi abang Ibrahim nah. Dulu untuk lagi sidin nyanyar datang. Jadi jer amit-amit ulun waktu itu mendengar seorang, wallahu alam sidin masih ingat atau kadanya, artinya aku ada mendengar, artinya biniku, artinya waktu meniernakan Ibrahim itu atau abang Ibrahim, artinya termimpi melihat matahari. Melihat matahari. Jadi takwilnya Masya Allah Habib Ibrahim sekarang kita lihat seperti matahari itu. Oke. Jadi juga ulun ingat cerita daripada kuitan ulun Habib Nopal. Habib Nopal itu tuh ketika sidin masih dalam parut. Jadi mama itu mimpi daripada apa? Daripada Sayyidina Bilal adzan. Sayyidina Bilal adzan. Jadi subhanallah suara sidin dasar sampai kemana-mana mana. Wah ini di Kota Baru, di Sulu Sungai, di mana-mana modelnya entah bahkan mungkin ini mulai di medsos sidin juga. Enggak. Jadi intinya ada daripada cerita-cerita itu. Enggak. Itu yang pertama dulu modelnya entah. Cuman itu kadang-kawa diolah-olah. Kalau kena artinya aku tuh mimpian aja, aku tuh mimpinya jangan. Karena bahaya juga mengarang-arang mimpi itu. Karena kalau kita mengarang-arang mimpi seperti cerita teman daripada Nabi Allah Yusuf ketika di penjara, yang mana ini kisahnya adalah apa? Memeras daripada anggur menjadi khamar. Akhirnya apa? Ditakwil sidin bahwasanya ikam akan oleh hakim waktu itu. Artinya dibunuh mana? Padahal jadinya dustai ulang aja artinya. Jangan bilanya berdusta, mimpi itu bisa diselajurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Terus lagi. Jadi kalau kita melihat daripada guru sukumpul itu daripada menakib sidin, coba kita lihat bagaimana sidin lagi kan-anakan digaduh oleh nini sidin dan paman sidin. Artinya kalau kita hendak anak itu hebat, gaduhi mulai lagi halus. Jangan dibiarkan dia nah 24 jam. Di TV 24 jam, di sini 24 jam. Kada terurus lagi. Nang kayak apa anak-anak jadi wali? Nang kayak apa anak-anak jadi ulama? Anak kada terurus lagi. Coba lihat kalau kita melihat baca manakibnya, artinya Nini Sidin ada menyanyikan nyanyian khusus, kemudian lagu khusus, kemudian nafsiyah datiyah. Apa kawan keingat lagi? Ada tulisan di situ. Enggak. Paman Sidin guru saman mulia mendidik mulai lagi kananakan. Itu mulai lagi kananakan sebelum bisa sekolah lagi. Artinya sudah ada yang dididik. Artinya dididik di situ bukan ilmu tetapi dididik mental. Ini kita melihat kananakan ini mental itu mental kacang seberatan. Mental kacang mana? Sedikit-dikit menangis. Kada ditukarkan mainan menangis. Kada ditukarkan mungkin zaman ini kuarto mungkin kuarto habis artinya. Kuarto internet habis, hamuk berdangsar-dangsar sampai ke Tuhan berdangsar-dangsar jangan tak? Karena mentalnya mulai lagi kananakan mental kacang. Jadi lajari kananakan itu tuh mental kuat. Maka dari itu ada suatu cerita sahabat yang bernama Abdullah bin Zubair. Itu mama sidin adalah Sayyidatina Asma, yang mana Sayyidatina Asma itu adalah dingsanak bebinian oleh Sayyidina Aisyah. Nah kayak apa sih mendidik Abdullah bin Zubair? Waktu anak-anakan masih di lapas di hutan mana? Artinya artinya banyak ingat anak di lapas di hutan. Kenapa artinya? Artinya biar apa? Biar mentalnya kuat. Akhirnya Sayyidina Abdullah bin Zubair dasar jago. Salah satu sahabat yang paling jago yaitu adalah Abdullah bin Zubair. Bahkan dikatakan ketika akhir hayat sidin itu tuh sidin berkelahi dengan tentara musuh, itu mulai beisukan sidin sorangan aja sampai asar betimpas. Orang bahari kan ada nambah. Bang ini pang. Ayo pian. Ini kan sama-sama muslim waktu itulah. Bila sudah sembahyang zuhur artinya lapah betimpas sudah nah. Artinya aku hendak sembahyang dulu. Imbas sembahyang betimpas pulang. Sampai meninggal Abdullah bin Zubair. Dikatakan di perang Jamal itu kalau ada salah sidin betimpas lawan siapa tuh? Ada salah satu sahabat salah satu bukan sahabat jago benar. Itu tuh pokoknya di kuda itu sampai beluncat. Betimpas pak itu di mana? Sampai beluncat. Sampai nengaran musuh tuh jago benar lah. Dirakap sidin ini lagi mana nah?
Dirakap sidin, kalah Bang sidin waktu itu. Cuman peribahasanya sudah kalah artinya aku kada apa-apa mati. Nang penting artinya sama-sama mati. Jadi pian ngaran pian siapa? Paman Jali. Ada gelar lah. Ada gelar siapa misalkan? Misalkan Utuh Jagau. Jadi ketika nang tadi itu nang sudah nang diluncati sidin pada kuda tadi itu, dirakap sidin, artinya ayo aja sidin. Ini nah Paman Jali. Orang kada tahu Paman Jali, jakanya sidin menyambar Utuh Jagau, mati sudah. Tapi tersambar apa? Ini Paman Jali. Ya siapa Paman Jali jurang? Kada tahu. Pokoknya intinya adalah kita ini krisis mental. Karena anak-anak ini krisis mental. Di pondok pesantren hanya seminggu menangis kulik meneh. Kenapa artinya? Kada nyaman iwaknya. Iwak kering. Pondok pesantren itu melatih mental. Ulun ingat mulai kenanakan di Alpalah sekolah umur 11 tahun. Dimakani sampai ini ulun ingat lagi bau daripada nasi di Alpalah itu. Bau jagung. Kada temakan biar baunya kira-kira nalah mun anak-anak ini telah mun kayak paman bajuri gitu makan beneran eta. Nasi jagung. Jadi suatu ketika rancak daripada iwaknya itu kepala iwaknya gini. Ulun kada kau mikirakan kayak apa cara memakan kepala iwak tuh mbak ini. Jadi bahari bilanya sudah kepala iwak tuh nukar apa? Nukar mie mana? Nukar mie kada tahan makan kepala iwak. Kepala iwak karing nah lo halus itu nah. Cuman itulah ketika waktu itu kita sekolah belajar mental. Belajar jauh daripada kuitan, jauh dari kampung, jauh dari ini. Sampai-sampai kan kita sekolah di Hadramut berpuluh-puluh tahun kada bawa bulikan karena mental siap sudah mana berpisah lawan kuitan. Arwah nini itu ingat bahwa dulu waktu nang handak apa ngarannya tuh? Handak ketarim apa aja arwah nini. Artinya kita bertamuan di akhirat lagi sudah. Nini umur 60 lebih sudah. Bertamuan di akhirat saja. Amun nyawa ini anak hanya seminggu dielangi sudah. Kayak apanya? Habis kena artinya duit ikam. Nah kayak penak di pondok artinya garing binanya nah. Anu panas binanya nah. Oh my. Biarkan nyanyi panas itu. Kada apa-apa, kada mati juga. Enggak. Ini kita berkisah real-real aja. Jadi guru sekumpul itu tuh mulai lagi kananakan sudah digaduh oleh daripada Mama Sidin, daripada Nini Sidin, dan daripada Paman Sidin. Imbah itu hanya Sidin berguru daripada guru yang umum, maksudnya kayak sekolah di Darussalam. Hanya Sidin mempunyai guru-guru yang khusus. Jadi wah ini banyak santri-santri yang lupa bahwasanya guru kita di pesantren yang umum itu aja itu kada cukup lagi. Bagus saja Bang, tapi masih belum cukup untuk mendidik ngarannya spiritual kita. Ya kalau ada spiritual, ada. Jadi kita harus mempunyai guru spiritual ya teman. Datang ke guru itu membaca kitab ini, minta amalan ini, minta itu. Sehingga kita mempunyai guru spiritual ngarannya. Sehingga itulah nanti yang akan menjaga kita dan itulah yang akan mendidik kita dari kita mulai bakal peribahasanya mulai nang tadi sampai kita guru kita tadi meninggal. Enggak. Jadi kita itu penting benar itu. Enggak. Jadi daripada menakib guru syekh, guru sekumpul juga adalah ini lupa banyak orang tua kita. Artinya kuitan kata ibu duit kelas kuitan sidin. Tapi bilanya malam bila sedang mengaji ada memberi sabotol daripada minyak gas atau minyak tanah. Nah, apa garang artinya itu? Artinya adalah kita sebagai orang tua jangan hendak tangan 10 aja lawan perguruan. Nang melajari itu, jangan tangan 10 aja. Artinya nah bari sidin yang mengajari tadi itu. Semampu kita. Kalau memang zaman itu memerlukan minyak gas lah yang akan kita bagi. Kalau zaman sekarang mungkin daripada apa namanya? Daripada ya kehidupan sidin lah. Jadi itu penting benar juga sebagai guru atau sebagai orang tua, yaitu memperhatikan daripada guru santri kita.
Itulah. Pokoknya garis miringnya artinya adalah apa? Memperhatikan guru daripada anak kita. Misalkan nang belajar TPA apa orang tilawati kah? Guru Jainal. Diingatkan guru Jainal. Nah itu toh. Jangan guru Jainal diingatkan mana? Beliuran sih Den. Nang dibari artinya Habib Hambali. Kisahnya toh, ini kita mengambil ngarannya hikmah daripada kisah. Karena kisah itu adalah penuh daripada hikmah. Kadang-kadang kita sulit untuk memahami daripada hikmah-hikmah daripada kisah itu. Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Yang mana cerita-cerita itu tuh kalau kita mengambil hikmahnya itu akan menguatkan daripada kita. Bahkan diceritakan bahwasanya cerita-cerita salihin itu adalah apa? Adalah daripada tentara-tentara Allah Subhanahu wa taala yang menguatkan daripada hati orang yang dikasihi siden. Bahkan di dalam riwayat lain bahwasanya ulun kada melihat bang tafsir daripada perkataan ini dan mungkin biar kada pernah juga mendengar. Al-hikayatus salihin tuhaful jannah. Apa arti tuhaful jannah? Tuhaf itu pemanjalinya kalau bahasa kita ini adalah kukur itu adalah museum. Jadi museum surga itu salah satunya adalah cerita-cerita orang salihin. Jadi kalau hendak nama kita diabadikan di akhirat nanti, di surga nanti, makanya hendaknya kita mulai wahini berusaha untuk menjadi orang yang mempunyai kelebihan dan juga mempunyai akhlak yang bagus. Jangan jadi orang tua, jadi panutan kada baik lawan kenanakan. Pian kenanakan nya mau hukumnya kada tahu nang 1 2 3 nya bang, apa nang dilihatnya tuh bang. Kita menyambat peribahasanya ngalih-ngalih singgungan macam-macam berusaha memat kan. Intinya kita berusaha untuk menjadi contoh bagi anak-anak muda kita, bagi anak-anak yang di rumah kita. Jangan bilanya hendak anak kada berokok, hendaknya dari kita dahulu kada berokok. Amunnya kita lucut memadahi anak ketika menaklah jangan berokok, sidinah tapi nyimpah makan 2-3 bilah. KWC 2-3 bilah. Anak tadi itu amunnya pian masih mongkosi, hanya kan berokok. Sedikit aja yang bisa begawi, hanya bisa begawi mengarnet. Bulik langsung dibuka meja. Rokok sempurna langsung. Kenapa artinya? Karena bisa begawi sudah. Bila bisa begawi, terserah ulun lagi berokok kah? Kadang dia duit ulun juga. Iya kawan? Kuitan mau kamu lelaikan anak kan artinya beliuran, jangan berokok naklah. Tapi sidin dadar benar. Jadi bilanya hendak anak kada berokok mulai dari kita dahulu. Biar ceramah anak kayak apapun lawan anak masalah berokok, bilanya sudah begawi 90% lah. Nah, mendadarin lo. Ini sebagai contohnya dan banyak lagi akhlak-akhlak yang lainnya yang kita mengajarkan kepada anak kita. Contohnya adalah sembahyang berjamaah berbahasanya. Pemandiran anak sembahyang naklah aja. Dilihatinya apa? Ke masjid kada juga. Ke majlis taklim kada juga. Ke ini kada juga. Ikam naklah bujur-bujur sekolah lah biar menjadi orang yang soleh. Masya Allah, aulia besar. Dilihatinya kuitan di muka TV melihat berita. Nah, artinya, partai ano, ini. Ngalih. Jadi kalau kita hendak anak itu berkualitas, mulailah dari diri kita. Memang kita tidak sempurna, wajar aja. Tetapi yang paling kadang kita berusaha untuk sejalur dari itu. Guru Saifur Rahman peribahasanya wajar aja jadi ulama ini karena kuitannya bilanya acara mana pengajiannya pasti guru siapa karena apa sih Den? Guru Saripudin. Pengajiannya pasti guru Saripudin. Jadi anak sidin wajar aja bilanya jadi pengajian. Wajar aja bila jadi ulama karena kuitan tadi itu jadi contoh bagi anaknya.
Ulun nah, peribahasanya kada mungkin mah di sini. Kalau kada melihat kuitan bari ingat benar, ini bubuhannya nih, kesanang haulan nih. Kira-kira berapa kali kadang pernah hadir majelis sidin? Waktu sidin masih hidup. Abah itu mulai tahun 90-an setiap setengah bulan sekali asal sidin kada begawi ya. Hadir bari ke sekumpul. Mama ya itu Ibu Sihun, Aib Unus, bari mobil kijang teman. Kijang kotak tuh. Dulu mana yang pelihat ulun baik benar kijang itu. Wah ini kayak apa kira-kira? Artinya kita melihat sesuatu tuh kadang-kadang ketika tren tuh kelihatan bagus, pian di hatinya 20 tahun akan datang. Kada baik lagi. Enggih, pian mobil apa ini? Mobil apa ini? Tuh ngarannya apa ngarannya? Fortuner. Di zaman sidin bintang nomor 1. Wah ini lihat biasa kalah hatinya Fortuner lawan ampun paman kejuri modelnya. Kesahnya toh. Iya kalau jadi dulu bekijang kapsul tuh mana hari Sabtu nya salah beisukan tuh. Jadi subuh tuh berangkat tuh semotoran dulu bayar minyaknya nya salah. Ulun di mana 4 juga Habib Nopal, Habib Muhammad. Umpatan tuh ingat bae ulun pian di ada modelnya sebelum di Cempaka, dulu jalan Cempaka tuh oleh kita tuh nambah tiba-tiba terus tuh dulu ada di jembatan kayak itu nah jadi kadang-kadang di jembatan tuh makan besukan mana bubuhan ulun mandian pun kan mandian nang kuitan apa modelnya entah membawa daripada sango karena bubuhan kita bahari itu tuh wallahu alam lah jarang benar ada makan di warung tuh. Wah ini benar nang warung berapa dulu pin mencari makan warung besukan tuh ngalih amunnya kadang membawa sorang. Jadi dulu berantang untuk membawa tuh, enggak ada sampai ini ulun ingat menunya jawau masak kuning. Tahu jawau lah, gumbili itu nah, gumbili nang anu tuh, masak kuning menunya nyaman bener. Wah ada sih kisah tuh bang. Jadi itu di hari itu, set ternyata hadir ke majelis karena kuitan mau luakan dulu hadir ke majelis. Jadi akhirnya anak mau umpartanya juga. Ngaran kuitan menurutnya paling hadir dan kayak di pengajian guru sekumpul nang anak akhirnya pengajian Habib Faruk 4 dahulu pian pengajian Ami Faruk tuh malam Rabu di masjid Pasir Putih tuh. Masjid itu antik berapa kali direnovasi. Ini masih lagi direnovasi lah jarang banget soal lagi pian itu umurnya 5 kali kira-kira direnovasi lah itu masjid itu ada mau jadi sedikit renovasi pulang bakar amat deh. Oke, sampai ini masjid masya Allah bagus benar kan tah. Intinya adalah malam Rabu dulu. Jadi bilanya malam Rabu dulu rumah ulun di lok papat di bawah situ, berjalan batis situ nah. Ini kan anakan ulun lihati jangankan berjalan batis, bersepeda tinjaknya kan hakun lagi. Harus bersepeda dan baki itu bang. Oh my. Pian lah umur 30 banyak kematian gitu tuh. Kenapa? Karena awaknya kada ada lagi berolahraga, kada sehat lagi. Umur 30-an inilah karena anak nambah aki-akian loh. Nyatakan ya duduk sini. Banyak kena ada anak penyakit ginjal, kena ada anak penyakit gula, ada penyakit mulai lagi karena anakan kada bisa bergerak awak berduduk nang ini pernah. Ya bila di rumah nang ini kan tuh. Bilanya ke sekolahan nang ini nah. Sekolahan mana? Dia di rumah nang ini. Mana bergeraknya? Artinya hari Sabtu aja bergerak waktu apel kan apa karena itu? Senam lah. Nah itu toh pokoknya intinya. Ala kulli hal kita hendaknya di bulan Rajab ini ketika mendengar daripada manakib itu jangan taguk tah hendaknya kita pikirakan. Ulun tadi ambil beban dari tadi. Jadi siapa pemimpin nang itu? Ujar ulun juga ulun artinya berpikir untuk bagaimana mengambil hikmah daripada situ. Enggih, amun lucu mencarikan sarah menakib guru seumpul. Kada betah tamu pian. Kecuali apa menjeli menyerahkannya. Jadi intinya kita berpikir ketika membaca manakib Syekh Saman, ketika membaca manakib Syekh Guru Zaini, membaca manakib daripada siapa mendengar aulia-aulia yang lainnya, daripada Isra Mi'raj dan lain-lainnya. Cukup ya sudah kira-kira lah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita daripada rahmat
rahmat-rahmat yang dijanjikan sidin ketika apabila disebutkan daripada manaqib aulia Allah Subhanahu wa taala, maka akan diturunkan rahmat di situ. Semoga saja Allah Subhanahu wa taala juga memberikan daripada hati kita daripada kebersihan, karena ya Allah hati kami ini penuh daripada dosa, penuh daripada kegalauan, penuh daripada kegundahan. Maka ya Allah, lihatlah hati-hati kami ini dan hilangkanlah daripada kegundahan gelisahan itu, dan angkatlah daripada gundah gelisah itu ya Allah, baik itu dari faktor daripada duit ataupun daripada usaha ataupun yang lain-lainnya. Semoga saja Allah Subhanahu wa taala menanamkan di hati kita daripada ilmu-ilmu faham daripada isyarat-isyarat daripada cerita-cerita ulama, cerita salihin, cerita anbiya, sehingga ketika kita paham dengan itu kita bisa mengamalkannya, kita bisa mempraktekkannya untuk hari-hari kita, sehingga kita menjadi orang-orang yang salihin, orang-orang yang aulia Allah, orang-orang yang diridhoi Allah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa ziyadatan fid din wa barakatan fil umur wa sihhatan fil jasad wa sa'atan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa syahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa 'afwan 'inda al hisab wa amanan min al 'adzab wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhi rasulikal karim warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim ya Allah ya Allah. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin waftah lana fa innaka khairul fatihin waghfir lana fa innaka khairul ghafirin warhamna fa innaka khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.